Ostatnio bodajże ktoś na Instagramie w kontekście K14 napisał, że jak taka klawiatura może być dla osób produktywnych, nie ma tam ani panelu numerycznego, ani też klawiszy funkcyjnych. Być może, natomiast wydaje mi się, że w tej sytuacji obok mnie stoi odpowiedź na wszystkie braki. Mianowicie jest to Kichron K4, którym dzisiaj się zajmiemy w materiale, więc zapraszam do oglądania. Znowu jakiś nietuzinkowy rozmiar klawiatury i nawet nie wiecie, jak się z tego powodu cieszę, gdy mogę pokazać Wam coś innego, czym prywatnie fascynuję się już dużo bardziej niż kolejną typową 100% czy TKL-em. Oto przed Wami bowiem 96% i zaraz rozjaśnię co, jak i dlaczego, natomiast żeby tradycji stało się zadość, kabel, wymienne keycapy pod Windowsa, keycap puller i switch puller, papierki. Czy tyle wystarczy? No, wydaje mi się, że owszem, jeżeli mam być czepialski w kontekście zestawu, to pamiętajmy, że kabel jest tutaj dosyć sztywny w oplocie, więc średnio układa się na biurku oraz mamy końcówkę kątową USB typu C, a co za tym idzie, dobranie jakiegoś customowego kabla może być trochę bardziej uciążliwe, ponieważ całość wyprowadzamy z boku klawiatury. Takiej klawiatury jeszcze jednak na naszym kanale nie było. U mnie owszem pojawiały się 96, ale tutaj jest to pierwszy raz, kiedy widzicie tak skondensowaną, a jednocześnie w pełni funkcjonalną klawiaturę kosztującą 479 zł w wersji J1, J2 czy J3. Różnica? Wyłącznie przełączniki, a konkretnie ich specyfikacja. Ale czym de facto jest 96, a nie 100%? Klasyczna klawiatura wygląda tak, 96% tak. Na przykładzie naszej K4 tracimy dosłownie kilka przycisków fizycznych jak print screen, scroll lock czy pauza. Cały zamysł polega na tym, aby na jak najmniejszej płytce upchać maksymalnie dużo potrzebnych w codziennym użytkowaniu rzeczy. Jest panel sekcji numerycznych dociśnięty do kursorów, co znacznie zmniejsza przycisk 0. Jest również zakres F1, F12 bez żadnej większej szczeliny, bo ogólnie tutaj takich nie ma, co spotyka się również w wielu propozycjach 75%. Tym samym podsumowując, no K4 mimo pełnego zakresu funkcji ma zaledwie 376 mm, czyli niemalże tyle co praktycznie każdy TKL. Czy jest to wygodne? O tym powiem Wam za chwilę, bo jest jeszcze budowa, a ta nie różni się jakoś mocno od tego, co mogliśmy zobaczyć w K14. Aluminiowa skręcona ramka, plastik pod spodem z 2 stopniami kąta nachylenia, sztywność wzorowa, spasowanie ok z drobnymi ustępstwami właśnie na rogach wspomnianej ramy. Niemniej klawiatura serwuje bardzo przyjemne odczucia po wyciągnięciu z pudełka. Warto też wspomnieć, że jest całkiem ciężka, waży blisko kilograma. Kolorystyka wpada w oko, połączenie różnych odcieni szarości i czerni oraz pomarańczowy akcent na escape'ie, no zwraca to uwagę. Poza tym mamy podświetlenie RGB pełne, które przenika przez szczeliny i keycapy, przy czym prywatnie uważam, że akurat w tej klawiaturze szczególnie biel podkreśla ten elegancki wygląd całości. Podobnie jak w wielu innych klawiaturach od Kichrona bezprzewodowych, cały panel znajduje się na boku. Mamy tutaj zasilanie, poza tym jest switch do przełączania się między trybem kablowym bądź też Bluetooth, no i finalnie switch do zmiany systemu Windows, Android, Mac, iOS. Jeżeli korzystacie z klawiatur Kichrona na Linuxie, no to wtedy zachęca się do wejścia na fanpage'a na Facebooku, który jest właśnie dla takich użytkowników przygotowany i tam podejrzewam, że zgłębicie wszystkie tajniki dotyczące pracy na Linuxie. Co mogliście już wydedukować z zawartości pudełka, mamy tutaj hot swapa. Oznacza to ni mniej, ni więcej tyle, że w łatwy sposób w przyszłości wymienicie obecne w K14 switche na coś innego. Nie ma też ograniczeń w zakresie pinów, jest wsparcie w układzie północnym zarówno dla 3, jak i 5, a obecne tutaj gaterony z serii Pro same w sobie już są bardzo przyjemnym kompanem pokładowym do klikania, o czym opowiem Wam za chwilę. Oczywiście stabilizatory przesmarowane, osadzone na metalowym plejcie, ponownie łatwość w wyciągnięciu, ewentualnym dosmarowaniu czy podklejeniu, chociaż ich osadzenie moim zdaniem jest bardzo w porządku. Wydaje mi się, że po Waszej głowie już w tym momencie chodzi pewne pytanie. Co jest nie tak? Przecież to wszystko brzmi aż za dobrze. Otóż moi drodzy, keycapy. No jest to pierwsza rzecz, którą na jakiś czas po zakupie tej klawiatury prywatnie bym zmienił. Wiem, że ich estetyka może być przyjemna, czysta, elegancka, ale wygląda tak albo po gruntownym wyczyszczeniu, albo po wyjęciu z pudełka. Muszę przyznać, że byłem nawet zaskoczony, że zamiast ABS-ów double shotów bądź też PBT-ków dostajemy właśnie laserowe, cienkie ABS-y, które błyskawicznie łapią odciski, połysk, no i tracą ten swój pierwotny, przyjemny wizerunek. To jest ta jedna skaza, która finalnie powoduje, że gdzieś brakuje swoistej kropki nad i. Jeszcze dwa słowa dotyczące samych nakładek. No przede wszystkim w tych pomarańczowych keycapach podświetlenie rozchodzi się bardzo mocno, ewidentnie przebija. Natomiast cała reszta keycapów samo podświetlenie tłumi, więc jeżeli lubicie RGB intensywne, no w tej klawiaturze raczej go nie doświadczycie. Wszystko jest podyktowane kwestią wygody bądź też czytelności, ponieważ za dnia te czcionki po prostu są białe na keycapach, nie są w 100% przezroczyste. Natomiast w nocy to podświetlenie jest bardzo, ale to bardzo delikatne. Zresztą wydaje mi się, że na filmie będzie ono średnio widoczne, szczerze mówiąc.
mówiąc. No i idąc dalej, kwestie bezprzewodowe. Bluetooth to jest oszczędność baterii, ale jednocześnie 90 Hz odświeżanie. Jeżeli chcecie uzyskać pełne odświeżanie 1000 Hz, musicie korzystać z kabli. No i teraz przełączniki. Stokowo mamy tutaj Gaterony G Pro Red, Brown bądź Blue. W moim egzemplarzu pojawiły się Redy, które są fabrycznie przesmarowane. Ich praca pozostaje bardzo gładka i w tym momencie posłuchajcie, jak one brzmią. Generalnie sprawa z pracą tej klawiatury jest bardzo, ale to bardzo przyjemna. W moim egzemplarzu zero drganie na mniejszych stabilizatorach. Spacja wykazywała natomiast co prawda znowu pozbawiony drgań, ale odrobinę inny dźwięk niż cała reszta. Nie był on w żaden sposób zły i ogólnie nadal jestem zadowolony z kliku, ale tutaj znowu zaczepię o kickupy, bo wiecie lub nie, ale od nich zależy wiele, również w kontekście dźwięku i dla przykładu zakładając na tą samą spację znacznie grubszą nakładkę PBT uzyskałem brzmienie jakże bardziej przyjemne, głębsze, pozbawione tej kartonowości. Stąd po dwukroć nie jestem zachwycony, że ogólnie w tak przemyślanej konstrukcji pojawił się niestety wyraźnie słabszy element mówiąc o kickupach. Aplikacji znowu tutaj nie ma. Jeżeli chcecie wykonać remapping klawiszy, to zarezerwowano go dla szarpki albo karabinera, zależnie od systemu, z jakiego korzystacie. Tym samym jest też ograniczone zarządzanie podświetleniem do predefiniowanych trybów. Niemniej takie rzeczy jak blokada klawisza Windows czy też pełny anti-ghosting są obecne. Jest też obsługa do 3 urządzeń na Bluetooth jednocześnie. No i teraz zapytacie, ile to trwa. Dane producenta nie odstają od prawdy. Ten sugeruje 72 godziny i przy całotygodniowej pracy z podświetleniem RGB od poniedziałku dopiero w piątek klawiatura wyraźnie krzyknęła o zasilanie, przy czym korzystałem z niej dłużej niż 10 godzin dziennie. Bez RGB ten wynik rozciąga się podobno do 240 godzin i tutaj także ufam. Miałem K2 V2, tam też wyniki bez podświetlenia, którego finalnie przez dużą część czasu nie używałem, były naprawdę rewelacyjne. Ale w tym wszystkim nie powiedziałem Wam o tym najważniejszym, czyli wygodzie. Zdawać by się mogło, że takie zbicie klawiszy to proszenie się o ciągłe pomyłki. I tak, i nie. Wszystko pozostaje bowiem kwestią przyzwyczajenia. Sprawa wygląda podobnie z klawiaturami typu 75%, które także bywają bardzo często zbite. Są osoby, które zarzucają im brak czytelności, ale finalnie wystarczy kilka dni, aby załapać krótszy klawisz 0, czy też mniejszy prawy shift na rzecz strzałek i praca staje się błyskawiczna oraz pozbawiona ograniczeń w postaci skrótów, które rzecz jasna mogą wiele osób męczyć. Ta klawiatura, tak jak wspomniałem wcześniej, serwuje nam niemal każdy przycisk fizycznie obecny, po prostu w mniejszej formie mieszczącej się w plecaku. Jedyne co do wygody warto w jakiś sposób nadmienić, no to pamiętajcie, ten Kichron, jak i wiele innych o tym konkretnym profilu pozostaje dosyć wysoki na froncie, więc podpórka pod nadgarstki może i pewnie będzie dla Was sporą ulgą, szczególnie jeżeli dużo piszecie. Przechodząc do podsumowania, przed nami zdecydowanie propozycja ciekawa, nietuzinkowa z perspektywy layoutu, bo wiem, że 96% nie jest u nas aż tak często spotykane, ale jednocześnie moim zdaniem nie ma sensu się tej swoistej ciasnoty obawiać, ponieważ o ile klawiatura nie wygląda może aż tak estetycznie jak pełnowymiarówka, gdzie te wszystkie sekcje są rozdzielone, natomiast ta ogromna funkcjonalność, a jednocześnie swoista kompaktowość rządzą się swoimi prawami. Bateria bardzo w porządku, switche bardzo w porządku, obecność hot swapa, stabilizatory też nie rozczarowują, muszę przyznać. Z takich rzeczy, które definitywnie w przyszłości bym w tej klawiaturze wymienił, to kickupy. Uważam, że jeżeli K4 gdzieś traci, to właśnie tutaj, ponieważ obecne kickupy są powiedzmy najniżej w tym całym łańcuchu pokarmowym. Trochę szkoda, że w sytuacji, kiedy w K2, V2 wykorzystano ABS-y double shoty, no tutaj pojawiły się klasyczne ABS-y, bardzo cieniutkie, chybotliwe. No to nie jest najciekawiej wyglądający po dłuższym czasie użytkowania kick-up, no i przy okazji nie najciekawiej brzmiący. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o K4 V2 od Kichrona, jak Wam się podoba, co w ogóle sądzicie o takim layoutie 96%, czy widzielibyście go na swoim biurku, piszcie pod spodem, a my widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. No i nie zapomnijcie subskrybować, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, który tutaj się pojawia. Cześć!